yn hynny o beth, sef Côr Meibion Goronwy o Ynys Môn. Dyma nhw o dan i harweinydd Dafydd Jones yn canu Paid â Deud. Côr Meibion Goronwy ar gan Werin Paid â Deud. Yn ail, maen nhw wedi dewis darn o waith Gareth Glyn, Eifionydd.
Meibion Goronwy yn dewis gwaith gan gyfansoddwr lleol Gareth Glyn ei fionydd fel yr ail ddewis. Y beirniad yn gwylio'n ofalus yma yna wrth i'r côr ddewis fel I trydydd darn os yw'n nghalon bron a thorri. Dan arweiniad David Jones. Sy'n halon bron a thorri trydydd dewis y côr. Mlaen â ni i'r dewis ola, sef Rhyfelgan Rhufain.
Dyna ni ddatganiad y côr lleol, côr Meibion Goronwy. Y cyntaf i gystadlu yng ngystadleuaeth côr Meibion yma yn Eisteddfod Ynys Môn. Dyna ni, dewch i ni gael